Халкъыбызны атын сакълагъан, адетин, намысын миллетлени арасындан айырып билдирген ана тилибиз сакъланыргъа тыйыншлыды. Аны джаш тёлюге гитчеликден сюйдюре, миллетине сый-махтау да келтирлик сабийлеге юретеди Акъбайланы Юлмесхан Умарны къызы. Ол 50 джылгъа джууукълу таймаздан школда сабийлеге ана тилден дерсле берип, билимлерин терен этерге кюрешеди. Артыкъ кюч бла айтылса, анга басым береди. Анга басым дейбиз. Къарачай ёзенде халкъыбызны тамырын салгъан Къарт-Джуртда, Учкуланда, эллени школларында окъуп, ана тилден билим алгъан таулу къызны джюреги джаш тёлюге тилни алай терен билдирирге чакъырады. Къарачай шахарда университетге кирип, аны филология факультетинде окъуй тургъанлай, сабийлеге дерсле берип окъутуп тургъанды. Аллай бир уллу сюймеклиги болгъан къызны сабийле да бек сюедиле. Аны дерслерин иги этедиле, иги биледиле. Конкурслада, олимпиадалада алчы орунланы аладыла. Ма алай окъутады, алай билдиреди дерсинде сабийлеге ана тилни Юлмесхан. Садикледе къарачай тил берилмегени бек аманды. Анда къарачайча сёлешмейдиле. Бери, ма быйыл меннге биринчи классны къарачайча бергендиле, анда къарачайча сёлеше билген къуру эки сабий келген. Элкъанланы Ахмат Джангылэлден и Аджилени Магомет Къумушдан. Ала бла программа бла кюрешип, аланы инджитмейме. Эм алгъа простая разговорная речь деп, къарачайча тюз сёлеширге юретеме. Сора сабийлеге ариу сёлешген, ангыламагъанларын ангылатхан. Бир къауумла ангылап кетелле, бир къауумла ангыламай къалалла. Сора ол ангыламагъанла бла артыкъ ариу кюрешеме. Дерсден тышында да, дерсде да. Классдан тышында дерследе бек болушадыла. Тюрлю-тюрлю суратчыкъла, ма компьютерде хаманда кёп тюрлю урокга, первый классха барысына да презентацияларым барды, восьмой классха барды, солуу минутха джыр салама, солуу минутха акъыллары бёлюнюрча тепсеуню элементлерин кёргюзтеме, ма алай чыгъып, джаш къызны къалай чакъырыргъа керекди ол 3 минутчукъда тойгъа. Аллай, андан тышында да ма бу литература, малкъар литературадан да кёп зат айтама. Къулийлени Къайсынны сёзлери бла башлайма урокну, ана тилден башласам. Сёз ючюн, черкес, абаза, ногъай, малкъардан, барысындан да, хаманда къарнаш миллетле биригип джашаргъа керекдиле. Ала бла татлы къарнашлыкъда турмасакъ, кесибиз джангыз джукъ боллукъ тюлбюз, джангыз терек юй болмайд, юй болса да, кюн болмайд деп сёз барды. Ол себепден биринчи классдан башлап миллетле арасы шохлукъну, андан тышында ата джуртха сюймекликге Байрамукъланы Халиматны назмуларын, къайдам, Къулийлени Къайсынны, Мамчуланы Динаны бир да аламат назмучукълары барды. Ма бусагъатда кёп болмай окъудукъ, «Ана тилим» деп, третий классда. «Барды, барды бир кёгюрчюн къойнумда» джырлатхан этеме 11-чи, 11-чи классда. Кесинги, миллетинги сюерге, кесинги эм биринчи атагъа, анагъа сый берирге, ата-ана айтханны иги этерге, аналагъа назмучукъла этдиргенме. Хар бир сабий кесини анасына назмучукъ этип келеди, болумуна кёре. Гитчеликден сабийле тилни билген бла биргелей адепге, джорукъгъа сыйына билирге да кереклидиле. Бу затны школда билселе, джашауда кёрселе, кеслери эте барырла деп Ёлмесхан кюрешгенлей турады. Андан сора Байрамукъланы Халиматны джазгъанлары, «Къарачайгъа соруум» деп, восьмой класс бары билелле, программада 2 сагъатым болгъанлыкъгъа, чачып бергенме да назмуланы, хар бирине бирер назму, барысын да этелле, билген этелле. Ма бусагъатда джыйып урок этеме десем, открытый урок на уровне республики, гороно десем да, аллай бир хазырдыла. Устазны атын сабийле унутмайдыла. Бютеу джашауларында ол аланы биргелерине эслеринде айланнганлай турады. Не ючюн болады алай деп соргъан заманда, Ёлмесханны сабийлеге джумушакъ сёлеше билгениди, деп джууап берирге боллукъду. Ариу сёзде ауруу джокъ дегенлей, сынамлы устаз джангыз бирине хыны этмейди. Ариу бла аланы кёллерин алады. Сабийле да аны бек сюедиле. Юйге берген дерслерин этип келедиле. Назмуланы азбар этедиле. Ол затла да сабийлени кёллерин кёлтюреди. Хубийланы Магомед, «Ауанны алгъышы». Кёп болсунла тёрде олтургъан къартларыбыз, берекет болсунла этген хантларыбыз, игилик бла айтылсынла атларыбыз. Къыралыбыз къыралладан баш болсун джюрегибиз, кюн-кюнден да джаш болсун. Къобан ызына айланып, Минги таугъа мингинчи, кече арасында бир исси кюн тийгинчи, уруш отун сынамайын къалайыкъ, къууанчлада алгъыш аякъ къалайыкъ, бир-бирибизге джарыкъ бетден къарайыкъ. Келген келинни аягъындан, джылыу урсун джаягъындан, сюйюм берсин сёзлери, йыйнакъ болсун сёзлери. Ышара, кюле келсин, келген юйюн сюе келсин, этер ишин биле келсин, къартха-къуртха бачхыч болсун, джашаугъа ачхыч болсун, джарыкъ болсун джулдузча, джылтырасын къундузча, бек джарашсын эри бла, эп болгъанча тери бла. Джашчыкъла назмула айтханларында, къызчыкъла да алагъа эришгенча къолларын ёрге кёлтюрюп айтып башлалла. Алаймы айтама мен балама, былай айтама мен балама: уллу оноуда ишинг болсун, аны тутар башынг болсун, эл сукъланыр сыйынг болсун. Алаймы айтама мен балама, былай айтама мен балама: айуу джыгъар кючюнг болсун, сюек чайнар тишинг болсун. Айланып кел башла бла, джыгъышып кел джашла бла. Назму айтыргъа сюйгенле уа кёпдюле. Ана тилде аджашсанг, сакълаялмай кем къалсанг, юлгю тюлсе баланга, неда кимсе халкъынга. Сора алай тенглешсенг, ойлаш, кимсе, несе сен, ангыла, ким болдунг сен. Зор болайым, туугъан джерим, мен санга, сени унутургъа кюн туумаз манга. Къор болайым, туугъан джерим, мен санга, кёз, джюрек джарыкъ да сенсе адамгъа. Къор болайым, туугъан джерим, мен санга. Къанат таууш эте хар бир джыл сайын, джеримиз Каис келгенлей, къарайма мен кенгде къанатлылагъа. Къор болайым, туугъан джерим, мен санга. Насып да, къууанч да сенсе адамгъа. Санларыбызда къан сени къанынгды, джюреклерибизде джыр сыны сени джырынгды. Бар насып да сенсе дунияда манга, къор болайым, туугъан джерим, мен санга. Устазны иши тынч тюлдю. Хар бир сабийни да кесини бир тюрлю бир халиси барды. Юйде не айтсала да, школда уа окъургъа, билим алыргъа керек болады. Аны себепли устаз аланы хар бирине да джол табаргъа керекди джюрегине. Аны барысын айтханым, сабийни ана тилге алландырыр ючюн, кёллендирир ючюн, кёп затла ишлерге керек болады. Къуру китапла бла тюл, газетледен, журналладан, ма, талай джыл Кулина Абдулкеримовна чыгъарып турады, «Сокол» деп, къарачайча «Элачин» журнал бла бек хайырланама. Поурочный планларыма да джазама. «Мой язык — моё богатство», «Уроки родного языка» деп талай темам китаплагъа да чыкъгъанды орус тилде. Ана тилни сюер ючюн хар бир поэтни, джазыучуну эсге алып, хар бирине энчи магъанада къалайтын сюйдюрюрге керекме мен сабийге быланы деп, ол шартланы излейме. Андан тышында эртте джазыучуладан Биджиланы Асхатны, Къаракётланы Иссаны «Кавказ» деген назмусу, къайдам, хар къайда да Семенлени Исмайылны сабийлеге юлгю болур ючюн, ким биледи, джашауда бир керек болуп къалса уа деп, 120 джыллыгъына Семенлени Исмайылгъа орусча тогъуз страница, къарачайча сегиз джазгъан эм да, университетде конференциягъа чакъырып, окъутуп, бек кюсюреу этген элле, сабийлерим ол материалланы билген этелле. Диктантлада «Ким аз халат этсе» деп, аллай тема салама. Ким аз халат этсе, ол, значит, ол аз халат этген устазгъа иги тынгылайды деп. Къууанама, иги жазадыла, тырмашадыла. Юч салгъан моментим бек аз болады. Экини уа къачан да салмайма. Сёз ючюн, мен билеме, хар кюнде да сабий хар дерсинде бешге этип келалмайды. Сен бюгюн эталма десенг, тамбла уа къалай боллукъса? Ёлмесхан Умаровна, кечиригиз, тамблагъа уа этип келликме, дейди. Мен аллай моментлени да бек сакълайма. Къайдам, бир кере да бир родителим былай демеген. Аллыма келип, юретигиз, ангылатыгъыз, дейдиле. Сёз жокъду, устаз кесини ишини аягъына бек ариди. Кёпле быллай ишни кёлтюралмай кетип да къаладыла. Аланы арасында керти да устазлыкъ ишге ачыкъ кёллери бла берилген, сабийлени сюйген адамла къаладыла. Туудукъларын бек сюеди Ёлмесхан да. Бюгюн анга къонакъла келгендиле. Уллу къызы Текеланы Софья къызлары бла келгенди. Хоншусу Байкъулланы Фатима Магометни къызы да тансыкъ болгъанды Ёлмесханнга. Ала бла ушакъ этип тебреселе, кёп затны эслерине тюшюреди. Ёлмесхан жууугъун, тенгин сюйген адамды. Иги адамды, адепли, намыслы адамды. Даже хоншуларындан сорсанг, къаллай адам десенг, ой, андан иги адам жокъду деп, болгъан хоншу да бирден махтайдыла. Эгечим деп махтамайма, хар неси да игиди. Сабийлерин да тюз жолгъа салады, тюз жол затын юретеди. Хоншугъа, тийреге да игиди, жууукъгъа, тенгге да игиди. Бир адамны бир аманын кёрсе, бетине къарап, кесин бир жанына алып, алай айтады. Аны уялтмай айтады. Намысны сюйген адамды. Къартланы бек сюеди, къартланы уважать этеди. Муну сюймеген жууукъда, тенгде да бир адам жокъду, бек иги адамды. Ёлмесхан уллу юйдегиде ёсгенди. Атасы Умар бла анасы Макканны жети сабийлери болгъанды. Алты жаш бла бир къыз Ёлмесхан таулу адетлени гитчеликден биле ёсгенди. Анасы Маккан жаш адам болуп, Уллу Ата журт къазауатха да къошулгъанды. Сталинград шахар ючюн баргъан урушлада аны атасы Абдулхай жаралы болгъанда, Маккан бла анасы ары барып, аскерчилеге аш бла, суу бла болушуп, 41 кюнню тургъандыла. Ма аллай жигит тиширыу болгъанды Ёлмесханны анасы Маккан. Сёз жокъду, быллай юйдегиде тууп ёсген сабийле да ата журтларын сюерге, ана тиллеринде сёлеширге тырмашханлары да. Ёлмесханны эки къызы да устазладыла. Аналарындан артха чыртдан да къалмайла. Орус тил бла литературадан окъутханлыкъгъа, ана тиллеринде уста сёлешедиле. Софья Московский посёлокда 4-чю номерли школда окъутады сабийлени. Анасын бек сюеди, сабийлери бла бирге хар къуру да келгенлей турады. Керти таулу тиширыуду. Ол уллу насыпды. Гитчеликден ма бюгюннге деричи намыс, намыс, адет, адет, намыс айтхан олду. Мен да кесими сохталарымы айтханым олду. Эм биринчи аны бла башлайма, аны бла бошайма. Къууанчынг да, намысынг да, сыйынг да, ненг да, ненг да, барысы да ма ол сёзню ичиндеди. Жашауунда тюзлюкню тутхан адамды. Хар атламында. Анамы къолу бла элибизни ичинде кёп къызла юйленнгенле. Башха элледен, жерледен келип, Ёлмесхан Умаровнагъа сордула, ол айтды, къызла кетдиле, юйлендиле. Атам жаннетли болсун, атама да, анама да бек разыма. Мени атым Миланады. Мен анямы бек сюеме. Къонакъгъа келеме. Ол меннге конфетле, затла береди. Кёп жашасын, насыплы болсун. Ёлмесхан юйге келсе да, бош турмайды. Аш-суу этгенден сора да китаплагъа къарап башлайды. Тамблагъы кюннге дерслеге хазырланады. Сабийлени олимпиадалагъа хазырлайды. 50 жылгъа жууукъну ичинде Ёлмесхан баргъан илму-практика конференцияланы, семинарланы санауу да жокъду. Алада этген докладлары, илму ишлери басмаланып, китаплагъа, журналлагъа да чыкъгъандыла. Хар биринде да сабийлеге терен билим бериуню юсюнден, миллетибизни адетлерини юсюнден да айтханлай турады. Бизни тилибиз сакъланмаса, бизни миллетибиз эрип кетерикди. Сиз таза къарачайча сёлешмесегиз, Бизни миллетде ёсюп келген тёлюню тили амандан аманнга буруллукъду. Семенлени Исмайылны «Ана тилим», ма, учебникледен узакъ бармай, бары къатынгдады, ангылагъаннга, окъугъаннга. Байрамукъланы Халимат, Мамчуланы Дина, къайсы бирин айтайым, къайсы бири да «Ана тилим, ана тилим» деп алай башлайдыла. Ол анасы берген тилди, Аллахдан буйрукъ бла келген тилди. Кесини тилинде сёлешмеген адамны аны миллетине да къошаргъа керекди деп да билалмайма. Баласы кесини тилинде ариу сёлешсе, къайдам, грамотный болса, ол бедиш тюлдю. Талай статья жазгъанма да, ала орус тилде басмаланнгандыла. Алай а ала мени ана тилиме аталыпдыла. «Мени тилим — мени байлыгъым». Андан сора хар бири да инновационный технология деп тебреселе, ма, пожалуйста, тестирование, кесим жазгъанма, с 1 по 11 класс, тестле. Не жангылыкъ чыгъа эсе орус тилде, аны меннге киши чыгъарып бермегенликге компьютерде, кесим эринмей, сохталагъа, бу орус тилде келди эсе, къарачай тилде да аллына тюшерча этеме ол материалны. Андан тышында да сабийге ма былай билмей тургъанлай диктант берсенг, не иги жазгъанды, аман жазады. Бюгюн хазырланайыкъ, тамбла жазайыкъ деп. Кёллерин алама, ол магъананы айтханым, нетип алама. Аллансала сюйюп, ма бюгюн этмей кел десенг, мен 2 салмай къояйым бюгюн, тамблагъа этип кел иги жанымча десем, сёз да жокъ, къууанып кетелле. Устазладан тилерим, сабийлеге экиле салгъа керек тюлдю. Ариу тилли болгъа керекди. Ма бу арт жыллада сабийлеге психология жаны бла жууукъ болгъа керекди. Сабийни ангыламагъан дерси бар эсе, анга ангылатсанг, кёл берсенг, тенглеринден, тенглери бла, иги окъугъан тенглери бла тутсанг мийикде, окъумазлыкъ сабий жокъду. Не жаны бла да, юйде ата-ана, школда устазла, жангылыкълагъа кёре, жашауну тюрленнгенине кёре, сабийле бла тыйыншлы ишлерге керекди. Сынамлы устаз кесини сохталарын, атларын, тукъумларын унутмай эсинде сакълайды. Къайсы къайдан келгенин, атасы, анасы кимле болгъанларын барысын да толу биледи. Аланы ол кесини сабийлерича кёреди. Бек сюеме ёзеними, не намыс да, не адеп да хар юйде да бар эди. Хар тойгъа барсанг да бир жангы затны кёре эдинг. Былай этмегиз, алай этмегиз дегеннге биз хакъ кёлюбюз бла сыйыннган эте эдик. Мен атамы арбазында кёп чурум болгъанды. Къыз чыкъгъан, келин келген, бешикге бёлеген, къор болайым жамагъатыма, жандетли болсунла атам, анам, кёп затха юйреннгенме, айтханларына сыйынсанг, бары да башынгда къалады. Мен да кесим ангылагъаннга кёре, адепге, намысха юйретирге кюрешеме. Эм биринчи окъутхан сохталарыма: кесигизден уллугъа жол къоюгъуз. Мен сизни ызыгъыздан къарап турама, коридорда сюелип. Чапмай жюрюгюз, уллуну аллы бла ётмегиз. Школну арбазына кирсегиз, бёркчюклеригизни алыгъыз. Андан сора къыз сабийлени алгъа ийигиз. Дерследе устазланы къыйнамагъыз. Андан сора тилни магъанасы да андады. Кёбюсю, бары да, ма былай алып къарасанг, адепге, намысха тартадыла ол дерсле. Жууап этмегиз. Атагъа, анагъа сыйыныгъыз. Юйде ишлеучю болугъуз. Сиз олтуруп ойнап тургъанлыкъгъа заманны ийип, артыкъ билимли боллукъ тюлсюз. Огород бармыды, мал бармыды, кюрешигиз, этигиз, кирсиз келигиз, юйде анагъызгъа артыкъ жумуш болмагъыз, дерслеге сакъ болугъуз, кете тебиресегиз, хар устаз бла саламлашып, аллыгъызгъа тюбегеннге, эртденбла саламлаш десегиз, ингирде кете тебиреп да, сау къалыгъыз дегиз, деп, ма алай гитче затчыкъладан башлайма хар нени. Кёгюбюз чууакълай турсун. Аллах Кёрген къыйынлыкъларыбыздан кенгде къойсун, миллетим не джаны бла да онгсун. Акъбайланы Ёлмесхан кёп тюрлю махтаугъа, грамоталагъа, багъалы саугъалагъа тыйыншлы болгъанды. Алай а ол кесини эм багъалы саугъасына сабийлеге терен билим бериуню санайды. Аны сохталары къыралыбызгъа джарагъан, миллетини атын махтау бла айтдыргъан адамла болсала, бек къууанады. Бюгюнлюкде къырал оноугъа къошулгъан адамланы арасында аны сохталары да барды. Ала бла махтанады, къууанады. Ёлмесханны гитче къызы Алла да устазды. Ол да биргесинде ишлейди Орджоникидзе школда. Анамы мен билиб, эм иги шарты — ол ачыкъ джюреклиди. Тюзлюкню сюйген адамды. Ариулукъну ариу хал бла ашыргъан. Любой адамны, любой чурумну только ариу хал бла ётдюрген. Сабийлеми дейсиз, уллуму дейсиз, къартмы дейсиз, сыйын кёрген, намысды ёсдюрген. Эм да бек уллу-гитче айырыргъа юйретген. Мен гитчеликден эсимде тутхан, джырларгъа бек сюеди. Ол джырлары бла ёсгенме. Кёп джырларын билеме. Тепсерге да бек ариу тепсейди. Атам да бек ариу тепсей эди, джандетли болсун. Вообще, арбазыбызда къууанчда ёсгенбиз. Устазлыкъны сюеме, ол джолну сайлагъанма, чыртдан да сокъуранмайма, сокъуранырыкъма деб да эсимде джокъду. Сау болсун, анама сау бол дейме. Саулукъ, эсенлик, узакъ узун ёмюр теджейме, арбазында къууанчла къурумасынла. Былайда биз айтмай къоялмайбыз. Ёлмесханны юйюрюнде эгеч, къарнаш, сабийле, туудукъланы бир къауумун да санасакъ, 29 адамы устаз болуб ишлейдиле. Алты къарнашыны тёртюсю устазлыкъ институтларын бошагъандыла. Бирери бирер школда ишлейдиле. Биджиланы Ильясны юйдегиси толусу бла устазлады. Ол эгечи Ёлмесханнга уа уллу ыразылыгъын билдиреди. Энди биз алты джаш бир эгечибиз бар эди. Ол алты джаш бла эгечни ичинде бизге къатышханла, бизни къошсагъыз, бир 29 учитель барды бизде атабыздан, анабыздан келген. А Ёлмесхан, сёз ючюн алыб къарасанг, мен учитель математики, физикиме, но Ёлмесхан къарачай тилни уста сюйгенди. Ол кеси сюймеклигин бизге джая билди юйде. Анняны заманында да бизге эс бёле эди тюшлю. Аттябыз, аннябыз, ауушханларыбыз, Аллах джандет этсин, кетгенлеринде анняны орнунда тутуб, хар джууукъгъа, тенгге да, хар ишге да кесин ма алай салыб, бизге аталыкъ, аналыкъ этгенча алай тутуб тургъанды. Къарачай тилге андан чемир, андан уста адам джокъ десем да, адам айыб этмезге боллукъду. Ма аны тилни усталыгъы, ариу билгени, ол адамда сёлешгени тилде хауасы барды, кирпик къакъгъаны барды, ауазы барды, аны сёлешгени чырайын чыгъара биледи, къарачай тилни дамын чыгъара биледи. Муну ол сюймеклигин юйде кёрюб, гитчеликден ол менден уллу, ма ол затла мени бу джанына илишдириб къойдула. Мен анга уа мындан ары да терен къартлыкъгъа джашарча, ныгъышда сакъалын сылаб, туугъанын, туудукъун къонаб, шукур Аллахха, не хатам бар деб, джашарча саулукъну, эсенликни къызчыкъ Ёлмесханнга Аллах берсин. Ёлмесханны кёб кере ачыкъ дерслери къуру район даражада болуб къалмай, республикан даражада да болады. Аланы бири халкъыбызны белгили фахмулу джашлары Хубийланы Османны, Магометни, Назирни юсюнден болгъанды. Кабинетде юч къардашны суратлары тагъылгъанлай турады. Хар джыл сайын да джазыучула бла тюбешиуле къураб, сабийлени ариу халге юйретиуде, ана тилин билиуде, адетлени сакълауда себеблик берирча мадарланы къурайды. Хубийланы Османны 100 джыл толгъан юбилей къууанчын да мийик даражада бардыргъанды. Сау болсун, быллай устазгъа кёбле кеслерини джюрек ыразылыкъларын билдиредиле. Бериуюбюзню бошай, анга уллу саулукъ, ишинде да джетишимле теджейбиз.